la mort. Je foule d'un pied là l'herbe dans la prairie, car tu m'as entraîné vers les champs, rêverie. Fille du soir, aimant les fronts blancs des vieillards, l'air ardent s'assombrit, les nocturnes brouillards, horizontalement tendus comme des étoiles, couvrent tous les lointains. Au-dessus, les étoiles. Enfin, je me retrouve, et vais, bâton en main, en faisant pesamment sonner sur le chemin le dur brin de noyer dont ma fatigue cède. Voilà la nuit tombée et le vent qui succède au long souffle très doux venu du fond des champs. Quel soupir il me jette, humain presque et touchant. Si vous qui repassez aux voix de ma jeunesse, pourquoi, si vous voulez que je vous reconnaisse, pourquoi vous rendez-vous plaintive à ce point? Vous n'étiez que chanson, vous en souvient-il point? Et rire résonnant entre les lèvres roses. Si je vécus alors quelques matins moroses, je l'ai depuis longtemps, comme un songe oublié. Si je marchais à pas plus vif, le corps plié, quand un tremblotement d'ombre et de feu terne a dansé devant moi, balançant des lanternes, des couples s'envolaient sans bruit d'une maison. Quoi, campagne faite, à peine en fenaison? Mais non, pas un fredon, pas un éclat de rire. Non, rien que le silence ou le vent qui soupire. J'ai vu déjà ces clos, ce toit, je le connais. Une blanche fleurette égayait ses vieux ais. Un soir que je passais, c'était l'autre semaine, au pas de mon cheval devant l'humble domaine. Mais, m'étant retourné pour revoir la maison, aux pentes orisillées de pâles liserons, un grand vieillard, debout dans le noir de la porte, m'avait crié « Que l'œil du Seigneur vous escorte !» Cet homme, je devine, est donc mort aujourd'hui. Est-ce au bruit de mes pas qu'une lumière à lui? Il est là, dévoilé, je le vois de la route. L'œil fait un grand trou d'ombre au bas du front jauni. Mais l'âme vivante, elle, a sondé l'infini. L'infini. Tout se tait, même le chien de garde. Et la lampe à travers la vitre qui regarde. J'ai relevé ma tête. Ah, que le ciel est pur. J'enfonce ma pensée en ce gouffre d'azur.